Мин аатым Алексей Егоров, Өркөн диэммин. Билигин Лена кинотеатры салайан олоробун. Бэйэм идэбинэн үөрэхтээх артыыспын, ырыаһыппын. Онно культура эйгэтин үлэһитэбин уопсайынан. Күнүм сарсыарда уһуктабын, кыыспын һыллыыбын уонна завтрак. Спорка сыһыаным олох үчүгэй, гынан баран дьарыктаммаппын. Ханнык көрүҥүй? А мин бэйэм бильярд дьарыктана сылдьыбытым. Оҕо сылдьан волейбол. Вот. Билигин футбол көрөбүн. Футбол. Дьиэ кэргэн диэн миэхэ наһаа улахан оруоллаах олохпор. Сүрүн оруол. Биһи төрөппүттэрбитин кытта сыһыаммыт наһаа үчүгэй, наһаа сылаас. Биһиги нэдиэлэ аайы көрсөбүт. Хас пятница, суббота ахсын мустаммыт бары бииргэ ааһыыбыт, киэһээҥҥи аһылыкпытын, сонуннарбытын үллэстэбит, барытын кэпсэтэбит, быһаарсабыт. Вот. Наһаа сылаас уонна наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаахпыт төрөппүттэрбитин кытары. Оо, мин оҕо сааһым наһаа бэһиэлэй этэ. Саамай өйдөөн хаалбыт түгэним диэн тэһибилин төбөбөр кэлбитэ да. Тэһибит төбөбөр кэлэри этэр буоллахха, оҕо сылдьан эһэм ветеринар этэ, ветеринария начальнига этэ. Ол онно саҥа дьылларыгар улахан баай потолокка тиэр елкаларын хулларбытым. Оо, ону өйдөөн кэлэбин. Наһаа куттаммыппын быһыылаах. Ото ханна эрэ сылдьан туох бу путешествие буолла. Иһири дойдуну көрүү. Хаамы үчүгэй сынньалаҥ ол дьаһаныбын. Социальнай ситимҥэ баарбын. Үлэм даҕаны ирдэбилинэн баар курдукпун, онно баар буолуохтаахпын даҕаны. Ол эрэн күнү быһа онно хатаммаппын. Хайда эрэ били социальнай сетка дьон куруук бэйэтин олоҕун туһунан наһаа часто кэпсиир. Миэхэ оннук кыратык хатаммат, кэччэнэбин быһыылаах. Кыратык кистиэхпин баҕарабын быһыылаах. Хата мин дьолбор, мин хомойор санааргыыр түгэннэрим аҕыйахтар. Мин бэйэм үчүгэй баатык наһаа ис сүрэхпиттэн таптыыр кэргэннээхпин, үчүгэй үс оҕолордоохпун. Гынан хадара били ол туһуга онно бириэмэ да тиийбэт курдук. Ол эрэн биллэн турар оннук түгэннэр син биир баар буолаллар. Оннук түгэннэргэ мин бэтимэ биирдэ эмитэ хоҕотохсуйарбын сөбүлээччим. Кыратык олоро түһэн токкуйдаан ханна туох сыыһа барбытын, туох хайдах гынан итини көннөрүөххэ сөбүн хайдах туох оннук манныктын. Онно музыкалыырбын сөбүлүүбүн хоҕотохсуйдахпына. Ото билин оҕолорум иллэҥ биэрбэттэр музыкалыырга. Хара төрүөхпүттэн музыка эйгэтигэр сылдьабын. Олох кып-кыра күөҕэр эрдэхпиттэн. Ол иһин мин атын олоҕу билбэппин. Атыннык хайдах олороллорун эмиэ кыайан өйдөөбөппүн. Миэхэ ити олоҕум биир өрүтэ. Мин өссө оҕо сылдьан соһуйбуппун өйдүүбүн ээ. Бараннык олороллор дии саныыр этим. Ону оскуолаҕа киирэн баран арай музыка уруогар сорох оҕолор сыыһа ыллаабыттарыгар уонна хатаан ыллаабыттарыгар нукту соһуйбутум. Хайдах хатаан ыллаамыахха сөбүй диэн. Онтон дьэ өйдөбүл кэлбит. Оказывается, бары ырыһыт буотахтар эбит, бары ыллыыр буотахтар эбит, ыллаабат дьоннор эмиэ бааллар эбит диэн. Мин оҕо эрдэхпинэ бары ыллыыллар этэ буоллаа дьэ тула тула өттүм барыта эбээм, эдьиийим, убайдарым, төрөппүттэрим чисто бары. Ол иһин миэхэ баран дуктар дии саныыр этим. Эмиэ храм хөп, ол эрэн была итини маннык быһаарыахха сөп. Театрга үгүс дьон сылдьыбат идэлээхтэр. Театрга сылдьар дьон тоҕо эрэ сылдьар. Биллэн турар, хас биирдии театр ыала-даачата диэн элбэх киһини театры көрөр курдук гына да дьону кучуйар. Ол эрэн буоллаҕына основной улахан масса Һин бүтүн бары сылдьыбаттар. Онтон киинэҕэ бары сылдьаллар. Ол эбэтэр буоллаҕына биһиги дьон өйдөбүлүгэр бу олох өйдөбүлүн, дьону депрессияттан таһаарарга, дьон хайдах эрэ били бэйэтэ туох эрэ хаҥа мотивация ыларыгар дуу, ити холобура тус бэйэтин олоҕор һин биир театр даҕаны, киинэ даҕаны ити дьон сүргэтин көтөҕөр хайысха буолар буоллаа дии. Ону театрга бары сылдьыбат эбит буоллахтарына, кинотеатрга буоллаҕына бүтүннүү бары сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына аралдьытар эйгэ буолла. Ну аралдьытар эрэ буотах ба дьигинэн. Интикэн дьигинэн дьон сүргэтин көтөҕөр. Дьон олоххо тардыһыылаах буоларыгар, кэрэҕэ сырдыкка куруук тардыһарыгар, үлэлиир-хамныыр санаата киирэригэр. Иннэ барыта ынырыктык көмөлөһөр булла. Уопсайынан культура эйгэтэ. Сөбүлүүр киинэм Любовь и голуби. Кинотеатр инникитэ билигин олох кытаанах боппуруоска турар. Биһиги холобура билигин киинэ хайдыытын туһунан элбэхтик кэпсэтэр эбит буоллахпытына, Кинотеатра суох. Ол киинэ хайдыыта уустугурарын бары бэккэ диэн билэбит. Ол эрэн билигин кинотеатрдарга Голливуд киинэлэрэ суох дохуоттарыгар, тус олохторугар аһаамай ыарахан кэмнэр кэлэн тураллар. Били урут тоҕуһун кинотеатрдар хабыллыбыттарын курдук билигин хайда эрэ инник кэм эмиэ хайда эрэ чугаһаан эрэр курдук. Ол иһин манна икки өрүттээх. Холобура, биитэр киинэ барыта санкция уһуллан төннүөн наада, оччоҕуна хаҥаттаан барда тилли, биитэр государство көмөлөһүөн наада. Онтуота суох, холобура, аҥардас билиэтинэн атыылаан бу тыыннаах сылдьар кинотеатрдар хабыллар да боппуруостара кэлиэн сөп. Оо, дьиҥинэн бары да үчүгэйдэрэ. Биһиги Саха театрбыт уопсайынан Саха театра даҕаны, театр юного зрителя даҕаны спектакльдарын таһымнара бу Россия үрдүнэн тарбахха баттанар театрдар буолла дии. Нерюнгри кукольнай да театрын ылан көрдөххүнэ, ол спектакльдарын эмиэ көрбүтүм. Ол иһин чуолаан хаддар биир спектаклы бу сылдьар диэн этэр кыаҕым суох. Ол эрэн бэйэм сүрэхпэр хайда эрэ чугас баҕайы спектаклым туох буолар Чыҥыс Хаан ыйааҕынан. Хас биирдии оруол бэйэтэ туһунан туһунан маннык эйгэлээх туох бу иһин биир хас биирдии оруолгар эн бэйэҕиттэн иһин биир бэссэҕин булла кыратык. Ол иһин буоллаҕына иһин биир хас биирдии оруолгун наһаа үчүгэйдик күндүтүк аныыгын. Ыарахан оруол диэн баар. Онньурга ыарахан уонна онньурга арый чэпчэки диэн баар да. А так бэйэм наһаа сөбүлээн онно чэпчэкитик мэниктээн оонньуур оруолум эти таптаа миигин таптаа диэн спектакль. Ол онно киһи ото хаддары бэһиэлэй баайдык барар. Уопсайынан мин комедияларга оонньуурбун биллэн турар ордоробун. Хаддары бэйэбэр даҕаны чугас уонна мин ханыахпар дьон комедияҕа сырыттаҕына били хайда эрэ били күннээҕи кыһалҕаттан арыычча тэйэн кыратык икки чаас дуу балтараа чаас дуу атын эйгэҕэ киирэн чэпчээн таххаллара хаддара үчүгэй курдук. Детсад тэрилтэбит дьиҥинэн бу маннык юридическай туохтаах тэрилтэ буолбатах. Ити бренд буолла дии. Ити эһэтте аҕыс киһи, аҕыс киһи түмсүүтэ. Айар холбоһук буолла дии. Вот. Аны ол дьоннорбут билигин бары ото этэргэ дулаатан, ыал буолан, хайаан бары олоххо туспа кыһалҕаланан курдук сылдьабыт. Олору биһиги ити халыйар өттүтүгэр үлэлээн, туохтаан, иҥиннээн били все-таки ити кыратык тохтоон ылбыта. Ол эрэн детсад биһи барбыт тухары иһин бин баар. Холобура дьэ биһи кинин сабабыт диэн тоҕо аһабыахпытый? Ити биһи булла дии. Биһи барбыт тухары ити бар. Ол иһин биһи киинэ устарбыт тухары иһин бир ити кэлэ туруоҕа. Онтон оннук айылаах били төннүү, возвращение, хаддара били ту. Это реклама быһыытынан туттуохха сөп. Төнүннүбүт диэн да. Ол эрэн буоллаҕына дьиҥинэн кырдьыгынан эттэххэ оттон төһө кыалларынан устабыт. Бу кэмнэргэ ити устубакка садьыыппыт ити бириэмэбит суох этэ. Онтон төһө кыалларынан устабыт. Онтон проекторбыт аадьу таххан иһиэхтэрэ. Мин оҕордохпуттан артыыс буоларбын билэр этим. Эбэтэр артыыс буолбат да түгэммэр олоҕум иһин биир идэм хайдах эрэ сыананы кытта сибээстээх буолуохтаах этэ. Атын туохха бэйэбин олохтоон холоон да көрбөтөҕүм. Үчүгэй. Үчүгэй бу. Ити артыыс эмиэ үлэтэ бу. Мин ахпар ити холобура ону абааһы көрөр киһи тоҕо артыыс буолуой? Ону кутахта. Мин ахпар ити дьоннор ардыгар этэллэр дии били дьон хаацка тон биллэн бараннар хаацкаҕа түөллэрин абааһы көрөллөр там так далее. Оччо тоҕо артыыс буолбуккунуй? Ити эмиэ эн олоҕун биир биир өрүтэ буолла дии. Холобура ити хаацкаҕа түһэр көрөөччүтэ суох, эбэтэр истээччитэ суох, ыанылыыр дьоно суох, эн үлэҥ сыанабыла суох буолар бу. Ол иһин ити хаацкаҕа түһэллэрэ, кэлэн кэпсэтэ сатыыллара, билсэллэрэ, ити эн үлэҥ сыанабыла буолар. Ол аата эйигин дьон сэргэ билбит, көрбүт, сөбүлээн истэр, эбэтэр көрөр. Ити наһаа үчүгэй, мин наоборот онтон наһаа үөрэбин, долгуйабын. Ааҕандас хаччы туһугар үлэлиир эбитэ буоллар, арыйатын буолта буолла дии. Баҕар туора бизнеһинэн инжертын этип бу. Биһиги буоллаана все-таки хөбүлүүр дьыалабытынан дьарыктаныахпытын баҕарабыт. Ону ону таһынан ол хөбүлүүр дьыалабыт хаччаҕалар буолла туох куһааннаах буолуой? Хаччы диэн биһи олохпут быраабылата. Аха. Онто суох эмиэ олох атаммат. Ол иһин хаччыга сыһыаны маннык диир кыаҕым суох, отой оннук буотах. Ким биир бэйэтэ туспа миэстэлээх. Ол эрэн буоллаҕына, холобура бу дьиэ кэргэни туораан туран, сөбүлүүр идэҕин туораан туран аҥардас хаччы туһугар үлэлиир диэн хаччы кулута буолар диэн ити эмиэ арыйаатын өйдөбүл. Ол иһин итиннэ туох. Онно киирбэппин аһаа мин. Мин сөбүлүүр дьыалабынан дьарыктаныахпын баҕарабын, онно сөп. Ону таһынан ол ол хаччаҕалар буолла туох да куһаҕана суох диэн. Шашлык хатаан буһарар буола сылдьабын. Ити чааһына дьиэ көһүөхпүттэн ыла онно олох этэргэ дылы хаддара хатабыллаах оҕус буоллум ити чааһыгар. Дьэ уонна хатаан буһарар буоллум. Олох маринадын тугун ити уокка хайдах буһуохтааҕын, Хайдах кэмҥэ ылыахха наадатын тугун барытын үөрэтэн олох олох үчүгэй буолар дьон. Ол сөбүлүүбүн аайытын эмиэ. Дьиэ кэргэнэ суох. Миэхэ куруук инник чугас аттыбар таптыыр дьонум баар буолуохтарын наада. Онто хатаан олоруом буолар. Мал да? Компьютера суох. Саамай улахан ситиһиим бу түгэҥҥэ диэри тыыннаах кэлбитим. Кэргэннээҕим, үс оҕолооҕум. Ити аам улахан этии буолар. Онтон тус олохпор өссө ити үлэбэр-хамнаспар бу культура эйгэтигэр холобур үлэлээн-хамнаан ситиһиилэрим ити эмиэ кырата суохтар. Ити эмиэ наһаа ыһыналыыбын итилэри. Ситиһиилээхпин, дьоллоохпун, инним диэки көрүүлээхпин. Ити курдук. Үрдээх интэриэһинэй челлендж курдук да. Түһүүлээх, тахсыылаах, өрө көтөүүлээх суол курдук буолуо, кырдьык.